Hnub no kuv yuav rov qab los tham txog ob yam tseem ceeb uas muaj nuj nqis tshaj plaws rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov phooj ywg sawv daws nyob rau teb chaws Nplog na. Es qhov thib ib ces kuv yuav los tham txog hais tias uas peb yuav ua cas peb thiaj li tau tuaj tim teb chaws Amelikas yooj yim tshaj plaws na, qhov no kuj yuav rov qab los tham qhov no dua. Ho qhov thib ob kuv yuav los tham txog cov comment txog noog kuv hais tias uas ua cas peb ho tsis phaj li, yog peb tseem tshuav cov nkees khais twg tsis phaj na. Ces nej nrog kuv tiv tas mus saib seb kuv yuav los tham zoo li cas rau li cas es nej sawv daws thiaj li yuav xam phaj yooj yim nyob mus rau, mus ua si rau nyob rau sab Amelikas teb thiab mus rau ntawm cov visa B1 B2 na. Ua ntej tshaj plaws kuv yuav los tham txog hais tias cov visa B1 B2 los yog visa thoob thiauj yeej yog cov visa uas mus xam phaj nyuaj tshaj plaws nyob rau teb chaws Nplog na. Vim li cas? Vim tias peb cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab los mus rau cov phooj ywg sawv daws nej tseem tsis tau nkag siab txog cov nkees khais, txog cov khun nam xom npas tseem ceeb tshaj plaws uas nej yuav mus xam phaj los yog nej yuav saib nej tus kheej los mus rau nej tus sponsor seb yus tseem khaj dab tsi ua rau yus xam phaj poob na. Es kuv yuav los tham txog qhov no. Ces qhov thib ib li kuv hais rau nej sawv daws na, kuv cov clip video ces kuv twb qhia tag los lawm, tab sis vim tias muaj ib co comment los kuj comment los noog ub noog no, ib co kuj tsis tau nkag siab, ib co kuj mus saib kuv cov clip video peb phan phan ces tsis tau paub lub lais la iaj hais txog lub kas xam phaj ua li cas nej thiaj li yuav muaj khun nam xom npas hla mus rau sab Amelikas teb txog ntawm cov visa B1 B2 los yog visa thoob thiauj na. Ces nkees khais thib ib li kuv yuav los share rau peb sawv daws paub hais tias qhov thib ib nej yuav tsum muaj nej cov lais la iaj, nej cov nkees khais li muaj ntawm kuv muab uas xam luaj rau tsib khob li yav tas los kuv twb xam luaj tag, kuv twb los tham rau nej tag lawm na, tab sis hnub no kuv yuav los tham ib qho zuj zus kom nej mloog tseeb tseeb, nej ho mus saib nej tus kheej seb nej puas muaj tsib nkees khais no. Yog nej tsis muaj ces ua kaj nej yuav xam phaj poob mas ntau tshaj plaws na. Ces yeej yog percent siab tshaj plaws uas nej yuav xam phaj poob na. Hais li no rau cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov phooj ywg sawv daws es nej thiaj yuav nkag siab es nej tsis txhob hais tias tim tus ub tim tus no, es tsis txhob coj mus liam rau uas yus txoj hmoo ntau ntau na. Ces qhov no kuv kuj xav muab uas pas des no coj los mus tham ua ntej li ntawd. Qhov thib ib uas nej xam phaj poob coob tshaj plaws thaum nej mus xam phaj na. Ces ua ntej tshaj plaws kuv yuav tham tias thaum nej mus xam phaj ntawd nws muaj peb yam lus uas nej xam phaj tau na. Qhov thib ib ces lus Nplog, qhov thib ob ces lus Hmoob, qhov thib peb ces yog lus phas xas Askiv na. Ces yog cov niam txiv kwv tij neej tsa nej tsis paub lus zoo, nej tsis paub sau ntawv los yog nej tsis paub lwm yam lus zoo, nej tsuas paub lus Hmoob, ces nej kuj mus xam phaj ua lus Hmoob na. Muaj ib tug thuj Hmoob tseem hluas hluas li hnub nyoog 25 26 xyoo xwb, kuj yog ib tug zoo zoo nraug kawg. Ces nws kuj yeej yog xam phaj cov Hmoob doi xab phob na, thiab uas nws kuj xam phaj ua lus Nplog los kuj muaj thiab na. Ces uas hais txog cov neeg yuav xam phaj ua lus Nplog los kuj muaj ib tug thuj Nplog nyob hauv, nws kuj xam phaj ua lus Nplog. Ho yog nej toob kas xam phaj pes phas xas Askiv los kuj muaj cov thuj Askiv, thuj Amelikas na, nws kuj uas nyob rau hauv lawm thiab. Ces qhov thib ib kuv yuav los tham tias nej khaj khun nam xom npas, qhov thib ib yog nej khaj kas phij xuj rau tus thuj ntawd paub hais tias nej yog muaj khuam teeb caws xav mus thoob thiauj nyob rau sab Amelikas tiag tiag xwb na. Ces qhov tseem ceeb tshaj plaws ces thaum nej mus xam phaj ces nej khaj dab tsi nej puas paub? Nej muaj qhov phij luj ua rau tus thuj paub hais tias nej tab tom dag nej cov qhob mus, nej tab tom yuav uas muaj qhov uas yuam kev yuam cai los yog phij kod mais, nej yuav mus rau sab Amelikas teb tsis yog nej mus thoob thiauj, nej xav mus ua zog na qhov thib ib. Qhov thib ob ces nej xav uas mus nyob los yog mus dam loos xi vit nyob rau Amelikas teb lawm xwb na. Ces nws tsis yog tias peb cov Hmoob xwb thiaj li ua li ntawd na. Nyob teb chaws tim no ces cov Mev, cov uas neeg uas nyob ntawm ib sab no li Mexican los mus rau cov neeg Brazil tej ntawd lawv nyiam nyiam khiav los nyob rau teb chaws Amelikas na. Vim tias teb chaws Amelikas no tos li Amelikas lawv txwv tsis pub cov neeg tuaj mus thoob thiauj es tuaj mus nyob rau sab tim no na. Vim tias tim no nws muaj na yos npais zoo, nws muaj policy zoo ko khw tias yog yus tuaj mus txog yus mus txiav tau xam xaj ua xam xaj Amelikas lawm no ces koj yuav tau noj cov nyiaj uas lawv hu tias nej nyiaj xoom khob yom. Ces yog koj muaj me nyuam coob leej npaum li cas ces koj thiaj li yuav tau cov nyiaj xoom khob ntawd ntau na. Ces kuv xav tias nej muaj txog plaub tsib tug me nyuam lawm ces cov nyiaj xoom khob no yeej txaus nej noj lawm. Nej tsis cam pes mus khwv ntau ntau los nej yeej txaus noj txaus siv lawm thiab na, yeej txaus them nqi vaj nqi tsev nqi tsheb li ub li no lawm thiab. Yog nej ho mus khwv me ntsis me ntsis ntxiv ces kuj tab tom txaus noj na, kom nplua nuj mas nplua tsis tau na, tab sis yus yeej nyob tau na. Txawm yog vim muaj cov na yos npais zoo zoo li no es lav thas npas Amelikas lawv thiaj tsis xav pub cov neeg uas yuav nkag mus dam loos xi vit nyob rau sab Amelikas teb ntau coob coob na. Ces li kuv hais rau nej na, yog nej xam phaj poob ces yog los muab daim ntawv ob ib plaub npis ces yeej yog kos la nis nej yog uas muaj ceb ta nas nkag mus uas nyaib thoob thij mus rau sab Amelikas teb na. Ces qhov thib ib ntawd ces yeej yog uas nej phij xuj tsis tau rau uas tus xas thas thuj hais tias nej muaj khuam teeb caws yuav mus thoob thiaj nkaus nkaus xwb na. Ces qhov ntawd ces yog lawv cav tau phij lus ntawm nej hais tias nej muaj khuam toob kas mus nyob rau Amelikas teb los yog nej mus xav mus ua zog dua lij lias phas xim, nej tsis xav them phas xim ces nej mus phij xuj tsis tau rau lawv ces lawv kuj cia rau nej poob na. Qhov thib ib, ces zoo tshaj plaws ces nej tsum mus phij xuj thaum nej mus teb lawv tej kham tham nyob rau tom uas xas thas thuj hais txog lub kas xam phaj ces nej yuav tsum teb li mab mab caws, txhob ntshai. Es yus tham li tus thuj Hmoob ntawd yog yus tus tub xwb na, li nej cov laus cov niam cov txiv, nej kuj tham li zoo li nej cov tub xwb ces tham zoo zoo, nws kuj hais lus zoo zoo thiab xwb. Ces yus hais twb zoo li yus cus pas xoom, yus xav mus thoob thiaj, xav mus saib yus cov txheeb ze nyob rau sab Amelikas teb li tej koob tsheej npom, li tej noj tshoob noj kos tej ub tej no los nej kuj hais kom meej meej na. Nej txhob ntshai, nej twb muaj cov ekasas ntawd tes ces yog lawv noog txog lawv xav saib los nej kuj muab rau lawv saib na. Ces qhov no kuj yog kuv txhawj txog hais tias qhov no coob leej uas mus xam phaj ces yeej mus txog xwb ces lawv yeej twb tsis noog lawm thiab na, lawv noog ib qho xwb ces lawv ntsia yus xwb ces lawv paub tias tus no yog ib tug neeg nws muaj phij lus lawm ces lawv yeej cia nej poob li na. Ces tej tus ces twb mus xam phaj ces twb tsis tau pes tsawg kham tham ces yeej poob lawm cov phooj ywg. Ces kuv yuav los tham txog qhov thib ob na, qhov thib ob li cov ki video kuv twb tham tas lawm, nej cov nyeem khais kas nyeem kas ngas na. Kas nyeem yog dab tsi? Nej tsum muaj cov nyiaj txaus tuaj mus thoob thiaj nyob rau sab Amelikas teb na. Txawm yog tus sponsor pab nej them txhua tsav txhua yam nws kas daws thas rau zaum ntawd los nej yuav tsum muaj ib qho pob nyiaj hem cia kos la nis hais tias nej mus nej xav siv li cas no los nej thiaj tau siv. Los yog kos la nis tias nej mus lawm cov nyiaj nws puas txaus rau nej uas tej me tub me nyuam los nyob rau teb chaws Nplog los siv thiab na. Ces lawv yuav tsum ntsia ob yam no hais txog lub kas nyeem na, seb yus tus kheej thiab yus tus sponsor puas muaj nyiaj txaus na. Ces yog nej uas saib kiag nej tus kheej na hais tias yus yeej muaj nyiaj tsis txaus, yus yeej muaj nyiaj tsawg los yog yus twb tsis muaj ib kiag nyiaj li, ho tus sponsor los tseem tsis muaj nyiaj thiab tseem tsis muaj laj kam ua thiab no ces percent ces poob li na cov phooj ywg na. Ces cov poob coob coob ces yeej yog kos la nis li no xwb na. Ces puas tab kuv tham kas nyeem kas ngas ne yog dab tsi? Kas ngas ces yog nej tus kheej na, nej yuav tsum muaj a xib na. Feem coob nej poob coob tshaj plaws na cov niam cov txiv los rau cov phooj ywg sawv daws, nej tsis muaj laj kam tuav zoo rau luag na. Ces li kuv hais, yog nej tsis muaj laj kam tuav zoo rau luag no ces nej yuav tsum mus muab lwm nyeem khais los mus phij xuj rau lawv na. Kos la nis nej tsis muaj laj kam ua li cov niam cov txiv, nej tsis muaj uas hauj lwm tuav nrog luag, muaj nyiaj hnub nyiaj hli ces nej yuav tsum muaj tej liaj teb kom txaus, cov uas ib yam li hais cov lais daib ntawd kom txaus rau yus siv thiab ho seem ib qho rau yus coj mus thoob thiaj yus thiaj li yuav uas phaj mus thoob thiaj nyob rau sab Amelikas teb thiab na. Ces hais txog lub kas ngas, tus tim ub, tus sponsor tim ub los nws yuav tsum muaj ib txoj hauj lwm zoo, nws tsum yog ib tug neeg mus ua hauj lwm nyob rau hauv uas li uas naj yus npais khoom phaj laj nyob rau Amelikas teb na, kom nws tau cov nyiaj thiab cov uas luag hais tias nws muaj cov pas kas phais kom zoo thiab es lawv thiaj yuav tso cai rau nej tuaj mus ua si nyob rau sab Amelikas teb dua hais tias tus sponsor nws tos nej na. Ces qhov no nej sim mus ntsia seb nej puas muaj li kuv hais na. Yog nej tsis muaj no ces nej tsum uas ib yam li hais tau he cawm vais ko vais tej zaum yus kuj yuav muaj ua kaj poob thiab na. Ces li kuv hais os, nws txhua txhua tus nyeem khais sib txawv na. Tej tus kuj tsis muaj lub khuam mab cawm, tab sis nws ho muaj xab xim ces nws kuj tau na. Tej tus xab xim ntau, kas ngas zoo, tab sis thaum mus uas xam phaj ces kas phij xuj ces yus tus kheej yus mus phij xuj rau tus thuj tsis tau hais tias yus muaj khuam teeb caws yus mus thoob thiaj ces yus kuj poob thiab na cov phooj ywg sawv daws na. Los mus rau nyeem khais thib peb ces hais txog lub, lawv hais tias kas khwj vais ntawm yus li passport los yog ntawm yus tus kheej na yom. Ces txhais tau hais tias nej puas muaj kas khwj vais li mus thoob thiaj rau lwm lub teb chaws los dua na. Ces kuv xav tias ib txhia uas muaj kas khwj vais ntau ntau ces nej kuj muaj percent thaam dab kas mus xam phaj thiab na. Ces yog cov mus thoob thiaj ntau ntau lub teb chaws ces kuj muaj ua kaj tau thiab cov phooj ywg sawv daws. Ho cov tsis khwj mus li no ces cov no yeej muaj ua kaj poob coob tshaj plaws na. Li kuv hais kuv kuj kam nuj tsis tau tias percent li cas rau li cas lawm thiab vim tias nej cov nyeem khais sib txawv ces nej kas phij xuj rau tom uas xas thuj seb nej coj nej tus kheej mus phij xuj li cas kom lawv ntseeg nej, lawv thiaj yuav tso cai rau nej mus rau sab Amelikas teb na. Nyeem khais thib plaub ces hais txog lub lawv nyam kas daws thas na. Lawv nyam kas daws thas ces nej yuav tsum tso kom tsawg tsawg xwb, nej txhob tso ntau ntau na. Lawv yeej paub ntsoov hais tias nej yeej nyeem khais ntawd nej kos la nis kas ngas ntawd nej kuj tsis muaj kas nyeem kuj muaj nyiaj tsawg ces Lawv yeej ntaus nqi tias nej mus ntau ntau hnub ces nej ua kaj nej yuav mus nyob lawm na. Ho qhov thib ob nej ua kaj nej mus nrhiav nyiaj, los yog ua kaj uas nej yuav mus ces nej cia li yuav uas haj kod na, lawv hais tias yog nej cia li mus kawm lawv li uas ngaj khais lawv kam nod rau nej ces kuj ua rau nej uas xam phaj poob thiab na cov phooj ywg sawv daws na. Nej nco ntsoov saib qhov no thiab saib yus puas muaj raws li kuv hais no, yog yus tsis muaj ces nco ntsoov haj caw vaib koj na, haj caw vaib koj tes tej zaum yus yeej xam phaj poob xwb. Tab sis yog cov ngaj khais li kuv hais los no yog yus yeej muaj lawm thiab no ces yeej mab caw na, mab caw tshaj plaws tias yuav tsum tau na. Ho yog qhov twg uas li kuv hais ntawd yog tsis muaj ces yeej ua kaj poob na. Qhov sub thaib na cov phooj ywg sawv daws, qhov sub thaib li cov uas plaub ngaj khais saum toj, ib, koj tsum phi xub na, ob, ngaj khais kas ngws kas ngas, peb, kas khwj vais ntawm nej li passport los yog nej tus kheej puas tau mus thoob thiauj, ces los mus rau lawv nyam kas dawm thaam ntawm nej yog lam iaj lawm, nej yeej ntsia ntsoov hais tias yus plaub ngaj khais saum toj no muaj khuam xom npus, yus yeej muaj txhij muaj txhua lawm ces ngaj khais thib tsib yog ngaj khais kawg nkaus, nej yuav tsum, thaum nej mus xam phaj nej yuav tsum teb kom raws raws nej daim ntawv DS-160 na. Tej tus cov ngaj khais plaub ngaj khais saum toj no tsis muaj ces nej tseem teb rau raug npaum cas los lawv ntsia ntsoov nej cov nyiaj txiag kas ngws kas ngas tsis txaus, nej uas lab kas khwj vais ntawm nej li passport kuj tsis muaj, hais txog lab lawv nyam vis las kas thoob thiauj ntawm nej, nej muaj rau ntau ntau ces lawv ntsia cov ngaj khais no me ntsis me ntsis xwb ces lawv yeej noog me ntsis me ntsis ces lawv yeej cia nej poob li na cov phooj ywg na. Nej mus saib nej cov ngaj khais plaub qhov saum toj no tag ces qhov thib tsib tsuas yog nej mus teb kom raws raws nej daim ntawv DS-160 xwb ces nej yeej ua kaj tau ces yeej yog 95 li kuv hais lawm na. Tab sis yog nej cov ngaj khais tsis txaus, nej tseem teb rau raug daim ntawv DS-160 los yeej tsis tau mus li na. Hais tas tas lus li no rau cov phooj ywg sawv daws, nej sawv daws thiaj yuav nkag siab kuv cov lus zoo zoo na. Ces kuv yuav los tham txog cov comment na npaj no na. Ces kuv yuav hla los mus tham cov comment hais tias lawv kuj noog kuv coob tshaj plaws, kuj yeej kiaj khoob rau cov uas tsib ngaj khais no thiab. Ces kuv yuav los tham qhov thib ib, lawv noog tias daim ntawv DS-160 es twb yog yus sau yus xwb thiab yus ntiav lawv sau es lawv twb qhia yus zoo zoo cas thaum mus xam phaj ho poob na yom. Ces kuv xav hais no rau nej na, nej plaub has tsib ngaj khais puas tas kuv suav los txog puas tas no ces nej puas muaj raws li cov tsib ngaj khais ntawd na? Yog nej tsis muaj li tsib ngaj khais ntawd no ces nej yeej poob xwb xwb na cov phooj ywg sawv daws na. Nej txhob xav hais tias nej twb teb raws raws DS-160 los yog nej twb ua nej tus kheej xwb, cas nej tseem poob thiab na yom. Ces yog nej cov ngaj khais tsis txaus xwb na cov phooj ywg na. Yog yus ngaj khais txaus ces yus ho mus pis xub yus tus kheej rau lawv pom ces lawv yeej tso yus mus xwb xwb na, lawv yeej tsis kib khuam nej txoj kev mus thoob thiab ib zaug li na cov phooj ywg. Ces qhov thib ob ces muaj ib tug ob tug los kuj sau ib yam nkaus los na hais tias mus txog ces mus xam phaj ces tsuas yog hais ib lo lus los yog hais ib kham tham xwb ces cia li cia nkawd poob na. Hais tias vim li cas nej ho yuav mus Amelikas teb no ces nkawd teb ua rau ua dig xwb ces yeej cia nkawd poob na, yeej tsis noog qhov kham tham toj pais. Ces txhais tau tias cov tsib ngaj khais li puas tas kuv hais los no ces nej yeej tsis muaj na. Nej tsuas muaj ib khob has ob khob nyob hauv dua li ces nej cov ngaj khais no ces yeej poob ob peb ngaj khais lawm ces thiaj ua rau nej ua kaj nej yuav xam phaj tau ces yeej tsawg tshaj plaws no cov phooj ywg na. Hais no rau nej sawv daws paub. Thiab muaj ib tug hais tias nws ua thaum nws mus xam phaj ntawd cas lawv noog ntau luaj nws ho tsis tau thiab yom. Ces kuv hais no rau koj na, tej zaum nej sawv daws yeej mus xam phaj raws li nej ua cov uas khuam kib hem lawm thiab na, tab sis nej mus xam phaj ces nej ho tsis teb raws li nej daim ntawv DS-160 thiab nej tsib ngaj khais li puas tas kuv hais na, nej tsis muaj txhij muaj txhua ces nej kuj mus ua kaj poob thiab no cov phooj ywg na. Ces li kuv hais rau nej os, nej kas thoob thiab mus rau sab Amelikas teb ces nws nyuaj na, nws tsis yooj yooj yim. Ces yog yus tsis muaj cov ngaj khais txaus li kuv hais tsib khob ntawd no ces ua kaj koj yuav poob ces yeej ntau tshaj plaws na. Txawm koj yuav teb raug koj daim ntawv DS-160 los koj yeej yuav poob thiab na. Hais no rau nej sawv daws, vim tias lawv kuj khav ntau tsav ntau yam li tus thuj lawv yeej mus kawm los txaus lawm ces lawv yeej paub ntsoov tias lawv yuav khav li cas kom tau cov neeg muaj khun nam xom npas zoo zoo hla mus rau sab Amelikas teb yog mus thoob thiab na. Qhov toj pais ces ib txhia kuj tias cov uas muaj ib co neeg nplua nuj na yom, muaj ib co neeg nplua nuj ngaj khais twb txwm tshaj plaws cas thaum xam phaj ho poob thiab yom. Ces kuv yuav ua los tham rau nej sawv daws na. Tej zaum nws cov uas ngaj khais yeej txaus lawm na, li tsib khob ntawd ces tej zaum plaub khob ces yeej raug lawm na, plaub plaub khob ces yeej raug tag nrho, ces yeej tsis muaj pas has. Tab sis tej zaum nws los poob rau khob thib tsib lawm. Thaum nws mus ces nws tsis xob los yog nws tsis ua kas npab li Nplog hais, ua koj cov vij npab kom txaus txaus, koj mus txog nws noog dab tsi los koj teb kom raug raug koj daim ntawv DS 160 na. Yog koj cov nkees khais plaub khob saud raug lawm ces tshuav khob thib tsib xwb ces koj phas nyas teb kom raug raug thiab phas nyas hawb cov khob mus kom lawv iab tshaj plaws rau tus thuj ces lawv yeej tso cai nej mus na. Tas li kuv paub kuv cov phooj ywg los mus rau cov Nplog sawv daws cov mus xam phaj es tau coob coob lawv cov nkees khais uas muaj txhij txhij na, khob tsib xwb ces lawv vas tshaj plaws na. Lawv yeej xob yuav muaj hli los mam mus xam phaj na. Tab sis peb cov Hmoob ces twb tsis nco qab xob lawm ces mus txog ces cia li mus xam phaj xwb na. Ces cia li mus teb raws li uas yus xav xwb ces thiaj li yuav poob coob tshaj plaws na peb cov Hmoob sawv daws. Ces kuv xav hais rau nej hais tias txawm nej los laus los nej yuav tsum tau mus kawm cov lus teb cov lus noog na kom nej tej me nyuam xyaum. Kuv cov lus li kuv hais hnub hmo i hais txog lub kas xam phaj, noog nej seb nej teb puas tau raws li ntawd na, ces nej tsum teb raws raws li ntawd thiab. Ib qho tseem ceeb tshaj plaws cov nkees khais li kuv hais los no nej puas muaj na? Yog nej muaj lawm no ces nej yuav tsum mab caw tias nej mus xam phaj kom tau xwb xwb li los mas na. Ces kuv tsuas yog los tham qhov ntawd los rau nej sawv daws thiab xwb, tshuav kham tham dab tsi no los nej ho rov qab los noog dua na, comment rau kuv dua. Thiab kuv thov txim los ntawm cov uas kuv cov fan los yog kuv cov niam txiv kwv tij neej tsa cov phooj ywg sawv daws hais txog lub uas nej ntaus ntawv rau kuv, kuv ho tsis tham teb, yeej yog vim kuv muaj kawm ntawv puv ib hnub kuv nyuam qhuav los vaab kiag ib pliag no hais lus me ntsis me ntsis rau nej ces kuv twb yuav rov qab mus kawm ntawv na. Thiab kuv tseem tshuav lub uas ຄລິບວິດີໂອ ການເຕີມ daim form ນັດສຳພາດ na, kuv hais rau nej sawv daws tias cia ວັນເສົາ ອາທິດ tom ntej no kuv mam ua los rau nej sawv daws. Ib co tsis tau ua, ib co tseem tsis tau ເຕີມ daim form DS 160 no nej kav tsij rau rau siab mus ເຕີມ es nej confirm kom tau na, confirm kom tau daim uas confirm DS 160 page kom tau na, ces kuv mam los ua daim ntawv ນັດສຳພາດ rau nej. Nej ເຕີມ tag ces nej mus them nyiaj tag mas rov qab los ua daim ນັດສຳພາດ ib leeg ntxiv na. Ces tham li ntawd rau nej sawv daws zoo siab. Qhov twg tsis nkag siab no los nej sawv daws ho hais rau kuv paub es kuv mam tawm los ua ib co ຄລິບວິດີໂອ kom muaj nqis tshaj plaws rau sawv daws na. Thiab ສຸດທ້າຍ no kuv los yab muaj ib tug tub hluas los hais rau kuv tias kuv cov uas kuv los ua kuv cov no mas tsis yog ua dawb, yog kuv ua dub kuv ua xav tau nyiaj es kuam qaug kuv muaj ລາຍໄດ້ no kuv hais rau nej sawv daws na. Kuv na muaj lub siab dawb paug kuv xav los qhia, kuv xav los ແນະນຳ, kuv xav los pab nej xwb os. Yog kuv tsis yog ib tug me nyuam tub hluas rau siab kawm ntawv, kuv muaj kev kawm, kuv muaj ib txoj hauj lwm, kuv kiag kuv yeej yog ib tug xwb qhia nyob rau ມະຫາວິທະຍາໄລ na. Ces kuv cia siab hais tias yog kuv twb tau tuaj lawm es ces kuv ho tsis pab kuv cov neeg na. Kuv tsis yog ib tug neeg siab dub siab ti li uas nej cov uas hais cov comment muab ntsis hnyav rau kuv na. Kuv yog ib tug neeg kuv xav kom sawv daws, yog kuv tau tuaj lawm ces nej kuj yuav tau tuaj nrog kuv es txawm ib co tsis tau tuaj kawm ntawv los kuj tuaj mus ua dag ua zog es ho tau pab nej tej me tub me nyuam es nej ho nqa tej nyiaj no coj mus ພັດທະນາ peb lub teb chaws na. Ces kuv cia siab qhov ntawd xwb es tsis xav kom ib co comment muab ntsis hnyav hnyav rau kuv tias kuv los kuv kuj xav tau nyiaj txiag kuv thiaj ua kuv cov ຄລິບວິດີໂອ heev npaum no na. Tab sis tiag tiag kuv yeej xav kom nej sawv daws pom kuv hais tias kuv yog ib tug tub xav pab nej, muaj lub siab dawb paug pab sawv daws xwb es kuv tsis xav kom ib txhia lawv comment mus li ntawd na. Yog uas nej twb ua tsis tau ces nej txhob khib kuv thiab es yog nej ua tsis tau lawm no ces nej nyob twj ywm xwb, los yog nej ua tsis tau nej xav ua tau ces nej tsum mus xyaum li kuv na es nej thiaj paub los mus tham txog tej yam muaj nuj nqis no rau pab peb cov Hmoob xwb. Kuv ces kuv tsuas yog sawv cev los ntawm ib tug tub hluas Hmoob los pab peb cov uas niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws xwb os cov phooj ywg. Ces sib ntsib li ntawd es muaj li cas peb mam sib tham dua na, ua tsaug ntau.